Suraga. Pasek. Bo genenen nangkil ke besake, ngudiang ke pande ci muspa dia. Pasek bek. Adi, eh? Bek di pasek uling jam 7 mabakti kemo. Jebak sajan bo orin di pale uli Negara be ngomong. Wah, uli jam 5 dewek berangkat. Kadi jam 10 sing mau bakti. Mila bisa Betara yo. Yang mulai Buleleng misuh masih. Bi cicing, adi makelo gati ngalih Betara be ngaran masuk UGD polo nawake. Iraga aja keto, uli ija, Pak, uli Tabanan. Wih, ya ampun, uli jam 4, iki jam 4 semengan. Iraga jam 8 di pesake, ke pande laku. Ditu kosong tu. Mau muda dikit sih main hitung-hitung gitu. Men daripada di pedarman, jangan bisa kanti 4 jam, bakti sing mau sesek-sesekan. Di pande cang kene mangku pande ne kesiap yo. Di pas nah, kan pasek. Nggih, ada iki, iki kosong kok. Menengke mantran ki. Om pakulun paduka Betara Ratu Pande, sampaikan salam sareng Betara Pasek. Titiang iki, pang ten paling Ida Betara ngalih titiang, sampaikan nggih. Heeh, heeh, gitu. Ida Betara sing mangku.